Жан, осы неге сен футболкын тастамайсың? Нома? Иә. Жаным, мен футболистпін ғой. Мен мына Барселонаға балет етем ғой мен. Сен Мессиді білесің ба? Мессиді алдаған кезде бит-бит сатырмын. Бит-бит астында 3-4 адам жатып қалады ғой, кәдімгі. Білесің ба? Білмейді. Менің ағамда не футболға қызығады? Қойш. Иә. Түсіндің ба? Қызығады. Иә, ол да Барсаға балет етіп шығар, а? Білмейді ке мен олжан. Ани ағам жүрекін жүр тансай. Иә, иә. Тансай тасып жүр. Иә. Қарындасым. Қалыңыз қалай аға? Жақсы, қалайсыңдар? Жақсы, шүкір. Танысып қойыңыз. Есімі Шарапат. Күйеу балаңыз? Шарапат. Футболистсің ба? Иә, иә аға. Сіз Реалға балет етесіз ба? Мен де Реалға аға. Роналду ғой, Роналду байт. Ей, өзімізге келсін онда. Реал ғой. Хала Мадрид. Хала Мадрид.